Qayış, yaşayış bar edi. Men bu pek şeñli, pek şeñ ikâyeler eşitim ve tercime bilmege pek istey edim. Meselâ, pek yahşı skeçisi Bostan, bu bu hazine aqqında pek meraqlı, pek şeñ ikâye edi. Biz Qırımda yaşa ve balalıqtan biz nasıldır adları eşite edim. Meselâ, Ayudağ, Çatırdağ, Uçan suv, Cucu ve başqaları adları. Ne içün? Bu, bu rusça degil, bu nasıldır başqa tili ve balalıqtan bu acayip masal adları kibi seslene. Meselâ, nu, elbette, biz rusizmleri bilemiz. Meselâ, Medved gora, amma Ayudağ, Aydanil, Ayvasil ve başqa adları rus, atta rus degil, başqa qulaqları içün pek meraqlı seslene. Ve tek şimdi men añlamağa başladım, bu pek acayip adları. Gvardeyskaya, e, amma bu Sarabuz. Ne içün Sarabuz? Sarı, sara, buz. Bu sarı buz. Qaydan anda sara, joltıy löd, qayda? Joltıy löd, e? Men bilmeyim. Çatırdağ, ne içün Çatırdağ? Çünki çatırğa oğraşa, e? Pek meraqlı, pek yahşı qırımtatar atalar sözü bar, Til bu yürekniñ anahtarı. Bu tek yürekniñ, bu başqa bir şeyniñ anahtarı, bu tarihnıñ anahtarı, bu dağlarnıñ, özenlerniñ, köllerniñ adlarından anahtarı. Bu pek faydalı bir şey, çünki bu gimnastika miy içün. İnternetniñ zamanlarında qırımtatar tilini bilmemege bu taqdir degil. Bu, elbette, tamam bu saylav. Çünki er kes, er kes qırımtatar tilinige, qırımtatar tilini ögrenmege imkân bar. Ve bu imkân cebinde yata, bu smartfon. Ve smartfonda pek çoq programmalar, pek çoq derslikler, pek çoq masallar, tercimeler, er şey bar. Ve siz pek sade siz beresiñiz ve tilni ögrenmege başlaysıñız. Men böyle yolda çıqtı ve, ğaliba, er şey çıqtı. Eki yıl, 20 daqqa er kün ve siz Er şey añlamağa olasıñız. Men qırımtatar şiirleri pek begenem. Meselâ, zemaneviy şiiri Maye Safet pek begenem. Zemaneviy yırcıları pek begenem. Elbette, men eski qırımtatar yırları ve masalları pek begenem. Meselâ, Bağçalarda kestane, meselâ, Eki saban bu masalı, meselâ, Aşıq Ümer pek begenem. Bu acayip, bu aqiqiy hazine, milliy hazine ve bu hazine qullanmağa kerek. Bu tili pek yahşı, pek dülber. Dağ, özen kibi sese, vot, taşçıq kibi tükülir dane-dane, vot, öyle qırımtatar tili seslene. Öz tilni, tuvğan tilni bilmeysiñiz, ne içün saña başqa tilleri bar, kerek?